Malawi Today. Amanena kuti fetereza 4,000 ni kantu ni ndani? Ni ndani? Kaya nkangani hata bwana. Chachibiri. Ndijonela kuti ine nifuna nikupempeni. Nikupempeni malo mwali yense. Mmene chilima anafera mchikangawa tikadafusa. Inu mkatenga boma bwana. Tifuna commission of inquiry eni usati za fake ziti. Ngati unapandiwe timakhalapa mbali ena apa mbali ndi wafufuze ndi amene afufuze nkhani indi inu bwana wemba. Kuti zidaenda bwanji sini mafuna kuti ndikambe nkhani taikamba mokwana chifukwa nthawi pompano ndimalize chonchi yo excellence bwana. Timu iyi yonse iyi simphwempha ine sinapengepo misala ine sinapengepo misala bwana. Ine simmatsatira mphwempha. Professor Arthur Peter Mutharika ni katundu simasewera ndiye iwonso nukatenga nzimayi amene malamulo lo anamwera osati masewera mayi dzukani. Katundu wanzimayi, katundu mzito, mashini wanzimayi. Ine pakana khala kuti mmeneti makambirana nda professor ngani ya running mate akana khala kuti angotitolerapo munthu wina ine sinkanavomera. Koma ntangodziwa kuti atenga mayi awa ndinauza kuti ine nibwerera mbuyo ndindoli yonse iyayi maini katundu yazayendetsa boma bwinobwino. Ndiye kuno kumpoto msalande ule iyayi pali katundu PhD. Ndimalize akuti nthawi ndimalize kuno kumpoto PhD in law osati law yake yotengera tumasukulu tanu itiyayi kwa America bwana. Ngati pali munthu kwa America nanenso ndakhala 10 years amatiuza kuti kuli Malawi na wake constitutional lawyer amene timampanga konzati hivi ni ku Congress amanena za Peter Mutharika ali hapa. Ndiye apita Mutharika atengaso katundu wina wa malamulo anala Attorney General nzima yeka Supreme Court Judge mayali hapa mfuna so chana malani china chimene mfuna nchani. Ndiye pali mwana wanu muno anamwera political science public policy fumbi ndiwe mwini china so chimene mfuna so chana bale palibe Boma la pita kuyambira kothera nyanja ukafika kumbala chanda misuku jenda nkamenya aliyese windu wa moyo anadzuka sikero numakwana 5 kg numakula bwinobwino osamwetsa mankhwala achikunda 40/16 Peter Mutharika ni genius ziko mkwambiri. Chala mwamba bwana chifukwa cha nthawi nimangofuna 2 seconds yoka. DJ tabanga ife timanena chilungamo sitimanama iyayi. Professor Manama, Professor munamva pa kunama tamverani maboza.
4,950 watu kile chama cha Party kweli ya hivi manyitwa UTA manifesto yao sono tango kanisani chifanda babo rukuni numada ndaura Fereleza maningo tumuko musiwa Chikangawa TPP waye Afuati waye Profesa waye Cheni Ansa waye Chihana waye Malawi waye Imba.